postu cchiù vicinu lu putevanu truvari, non avete rispetto per l'età. Chista è a verità. Ah, sto arrivando, maestro, mi dia tempo. Oh, a questo punto Don Totò si maritò, bedda doti chi purtò, du mutanni e tri cammisi, e Don Totò chi corna tisi. Vi ricordate queste antiche filastrocche? Erano le filastrocche che si ascoltavano per strada, che noi da bambini recitavamo per strada, ma si sentevano pure nelle taverne. E il gioco sapete in che cosa consisteva? Ognuno doveva aggiungere una strofa, cu è ca ci n'agghiunceva chiossai, all'ultimo vincevo io. E ora questa sera io vi voglio anche fare divertire leggendovi delle antiche filastrocche. Maestro, se lei mi accompagna, chi tempu mi pò fari? Non facissi malu tempu, per favore. Chi tempu è questo, maestro? La mossa, eh? Tempo perso, vero? C'era na vota un re ca si cacava davanti e darrè. C'era puru una reggina ca cacava ncapu a trina, ma la trina era spunnata e cacava nta pignata. La pignata era rutta e cacava nta la grutta. Nta la grutta ci chiuvia e cacava 'n menza via. Zuccutu, zuccutu, mastru Michele, ci la tagliaru la cuda a lu cani, si la manciaru maritu e muglieri, zuccutu, zuccutu, mastru Michele. Vicè, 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 grapi la porta e viri cu c'è. C'è lu mastru Rusulinu ca ti sona lu viulinu. C'è la figghia Minna Vascia ca ti sona la rancascia. C'è a mugghieri donna Rosa ca ti pizzica e ti vasa. C'è Turiddu immurutu e Vicè è un gran curnutu. 7, 14, 21, 28, grapi la porta ca sugnu un picciottu. Sugnu un picciottu di 24 anni, grapi la porta ca sugnu Giuvanni. Sugnu Giuvanni vistutu pulitu, grapi sta porta ca sugnu to zitu. Tirituppi e pani grattatu, conzimi u lettu ca sugnu malatu. Sugnu malatu di malincunia, conza stu lettu e ti curchi cu mia. A calata da marina sciddicò na signorina, sciddicò cu l'anchi aperti e si vitti u 37. Dumani è duminica, ci tagghiamu a testa a Minica. Minica nun c'è, ci tagghiamu a testa o re. U re è malatu, ci tagghiamu la testa o surdatu. Lu surdatu è a la guerra, pigghialu ô culu e sbattilu 'n terra. E si terra nun ci nn'è, sbattitillu unni è gghiè. Pippinedda mancia racina si maritau cu Cicciu Virrina. Cicciu Virrina era furiusu e a Pippinedda ci fici un purtusu. Don Natali carìu dû lettu e si rumpìu la tavula ô pettu. Lu spitali era chiusu e u ittaru ntô purtusu. Lu purtusu era nicu e u purtaru ntô zu Micu. U zu Micu era malatu e ci dettiru u gelatu. Lu gelatu ci fici mali e murìu Micu e Natali. Mi piace questo, bello sto tema, eh? Dal tempo, bravo. Minicheddu tabaccu tabaccu, appena ti viru pi peri t'acchiappu. T'acchiappu e t'attaccu nta lu purticatu e Minicheddu è cu culu cacatu. Rosa pitosa, fimmina di casa, veni to maritu, ti pizzica e ti vasa, ti etta 'ncapu ô lettu e ti sona u friscalettu, ti etta 'ncapu a cascia e ti sona la rancascia, ti vasa lu muddicu e ti spunta un peri i ficu. Questa la facciamo senza musica, maestro, perché questa è una filastrocca. Questa filastrocca in parte mi è stata raccontata da un nostro vecchio socio della Società Operaia, u zu Stefano, mi pare che si chiamava Pistore, zu Lilo, u zu Stefano che era un cultore di queste cose antiche. Io una volta ho sentito questa filastrocca, poi me ne sono ricordati alcuni passaggi, li ho aggiustati e ne è venuta fuori questa bella filastrocca che si intitola U lammicu di pisci. U lammicu, ecco, avete sta parola, quannu la viditi cchiù, lammicu, quannu lu sintiti? U lammicu che praticamente è un languorino, una voglia di qualche cosa, un desiderio. Quannu unu dici c'hai u lammicu, proprio comu ssa panza ti l'addumanna dda cosa. E a questo tizio c'havi u lammicu di pisci. E questo tizio si chiama Turiddu Scannavacchi. Ascoltate questa. Turiddu Scannavacchi vulìa, c'ha il finale praticamente che è a doppio senso, quindi cercate di... Turiddu Scannavacchi vulìa li beddi pisci, iu ntô zu Neddu e ci desi un cicireddu. Passau nni so figghia e si manciò na trigghia. Vidennu poi a so soru pigghiò du pisci broru. Furriannu strata strata taliò lu pisci spada, mentri ntô zu Roccu attruvò lu pisci porcu. Trasennu nni Ramunnu poi vitti un pezzu 'i tunnu. Allura la za Ciccia ci arrialò na siccia, mentri la nunnata ci 'a desi so cugnata. Ncuitau a patri Cola pi n'opera ricciola e pi l'ammiru spicchiatu a Nofriu svinturatu. Ci vinni poi di ririri e circò puru du lùpiri, mentri pi un capuni iu nni Santu Pinnuluni. Chi lammicu, chi pitittu, nun avìa cchiù risettu. Poi a mugghieri dû zu Saru lu saziò cu baccalaru.